uno wa kane igenekerezo rya 11 ruheshi umwaka wa 2026 umuhora Canal Plus warahaye ikiganiro ku banditsi n'abamenyesha makuru. Intumbero y'ico kiganiro kwari kumenyesha abanywanyi ba Canal Plus ko imbonesha kure RTNB yahinduye chaîne isanzwe ibonerako ubu ibonera ku numero 1, Buja TV nayo ibonera ku numero 2, Heritage TV nayo ubu ibonera ku numero 3. Ivyo bikaba vyakozwe mu ntumbero yo korohereza abanywanyi kutaronderera ayo mashene y'izo mbonesha kure mu manomero ya kure kuri decoder. Innocent niyo nkuru umuyobozi ajeje ubuhinga muri RTNB amenyesha ko RTNB izokwerekana inkino 34 mu nkino 104 zizoba mu gikombe c'isi, kandi ko amasanamu y'iyo mbonesha kure yadugijwe ku rugero rwo hejuru bita HD haute definition biciye kuri uwo muhora wa Canal Plus. Mami Rezafimaharo aserukira Canal Plus hano mu karere amenyesha ko abanywanyi bazoronswa karusho kazoherana n'uku kwezi kwa ruheshi kuguza umutekero w'ibihumbi 30 azoronswa uburenganzira bwo gukurikira amashene yose. Mwomenya ko kuri uwo musi nyene Canal Plus yashize ku mugaragaro ihiganwa bise Voice Africa rizotangura kuva ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatandatu rikazohera itariki 14 z'ukwezi k'umunani, rikazoba riserukiwe n'abarundi babiri.